Sisimiut TV isiginnaarpat ullumi ataasinngornermi januaarip 21-ani 2002. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni erinarsoqatigiit Erinakkut 70-inngortorsiornerat takutissavarput. Naggataatigullu silamik ilimasaarut aamma tusarluukkumaarparput. Arfininngormat, tassa sapaatip akunnerata naanerani arfininngornermi unnukkut timersortarfinni ingerlanneqartumik erinarsoqatigiit Erinakkut ukiuni 70-iliillutik nalliuttorsiornerat nalliussineqarpoq. Suleqaterput Frederik Josefsen unnuk taanna pisunik malinnaavoq aammalu erinarsortunik immiussilluni. Tassaapput unnuk manna taakku takutinniakkagut. Isiginnaarluarisi. Tassa unnuk aallartinnianalissavarput kingusinnaarpallaartigata. Uangalu tikilluaqqusisussatut toqqarneqarsimagama massakkut oqaaseqassaanga. Siullermik nuannaarutigaara unnuk manna Erinnap ukiuni 70-inngortorsiornerani tikilluaqqusinnaagassi. Nalunngilara ilisimallugulu ukiut ingerlanerani peqataasarsimanissigut nuannersorpassuarnik timikkut tarnikkullu pissarsiffigisimagissi. Tamannalu Erinnap ukiuni taama amerlatigisunik ingerlasimaneranut ilissiugusi sunniuteqataasimasut. Tassami kajumillusi ilissi peqataasarsimanngikkaluarussi Sisimiuni taama ingerlasimaneq piviusunngornavianngikkaluarpoq. Taamaattumik unnuk manna nuannersumik kissaallusi uummammi pisumi pilluaqqullusi tikilluaqqungaarpassi, qanortoq unnuk nuannersuugili. Tikilluaqqutsuuritsi. Unnuk manna maanga katersuuppugut, siunertaq ajunngitsoq pilersinneqarsimanerani ukiuni 70-ini nalliuttorsiussallutigu. Unnuk manna katersuuppugut, siunertaq ajunngitsoq ineritittaqarsulluarsimasorlu pissutissaqarluta nuannaarutigissallutigu. Unnuk manna maanga katersuuppugut pilluaqqoqatigiissalluta pilersitaq ajunngitsoq inerititai kingumut qiviarlugit. Pilluaqqoqatigiissalluta anersaatsigut nukissaqartittarsimammatsigut suliaq inuiaqatigiit ilagiillu akornanni pingaaruteqarluinnartoq ukiorpassuarni ingerlassinnaasimagatsigu. Unnuk manna maaniittugut eqqaaniarumavagut nipaallutik ukiorpassuarni suleqataasimasorpassuit peqatigiiffiup ukiorpassuit ingerlasimaneranut manna tikillugu tunngaviliisuusimasut. Unnuk manna maani isersimasugut ukiut ullullu atoriikkagut kingumut qiviarpagut tussiaqattaarnerpassuagut nalliuttorsuit aqqutigalugit inuppassuarnut tunniussarisartakkagut erinarsornerup anersaavata sunniinera aqqutigalugu inuppassuarnik, inuppassuit qujaniutissaqartitertarsimagatsigit. Ilanngullugit eqqaavagut ulluni inuttut aliasuffitsinni aammattaaq nukissaqartitsisarsimagatta. Maanna ukiut nutaat kulturikkut piumasarisaat annertusiartorpoq. Inuiaat kalaallit inuiattut misigissusiat annertoorujussuarmik erinarsornermik taalliornermillu patajaatsumik inissikkiartulersimavoq. Erinarsoqatigiit ukiut ukiup kaajallakkiartorneranut piumaffigineqartarnerat annertusiartorpoq. Kulturikkut suliniutini pinngitsoorneqarsinnaajunnaarsimasutut misigisaqartalersimavugut. Piffissarlu manna iluatsillugu ullumikkut erinarsortartugut qutsavigiumavakka. Piumassuseq nukiuvoq, anersaaralugu suleqataajuartarsimammata. Naak nalunngikkaluarlugu tamakku tamarmik piffissarujussuarmik tunuliaqutaqartartut. Angerlarsimaffimmimi ningiuuvusi ilaqutariinnullu ittuullusi, taamaattorli piffissaqartuartarsimavusi peqatigiiffiup avammut kiinnertarneranut tunuliaqutaalluarlusi. Ilissimi peqatigiiffiup sorlaa imertertuarparsi nunaqqatigiinnut nuannersumik tunniussaqartuartarnissigut. Aammattaaq pinngitsoorusunngilanga peqatigiiffiup ukiuni 70-ini ingerlasimanerani sungiusaasartorpassuit ullumikkut qutsavigissallutigit. Aammali qasusuillutik sungiusaasarnerpassuit ingerlattarsimammatigit. Ilagiit nalliuttorsui allallu ilagiinni suliniutaasartut erinarsortartutik peqatigalugit nuannernerulersittarlugillu alianaannerulersittarmatigit. Neriuppungalu suli orniguttuni erinarsoqatigiillu suleqatigiittuarumaartut. Nunarput tamakkerlugu erinarsoqatigiit kattuffeqalersimapput 1991-imi aallartinneqarsimasumik. Ukiullu ingerlanerini peqatigiiffiup Erinap siulersuisuunerni ilaatitaqartarsimalluni aammattaaq kingullermik ataatsimeersuarneqarmat 2000-imi Erinaq marlunnik siulersuisuunernut ilaatitaqarlunissaaq. Nuannaarutigaaralu ukiuni siuliini ingerlanerlussimagaluarluni massakkut siumut aallarsimammat aningaasatigut allatigullu. Qanortorlu sineriapput tamakkerlugu suleqatigiinneq patajaatsumik piumassuseqartumillu ingerlalluaannarili. Peqatigiiffipput ilaasortakitsunnguuvoq. Tamannalu ajuusaarnarpoq. Piffissarlu manna iluatsillugu erseqqissarlara illoqarfitsinni Kalaallit Nunaata illoqarfiisa annersaata tulliani erinarsortartunik sualummik angutinik amigaateqartuaannaratta. Aammattaaq meeqqanik inuusuttunillu sulissussisinnaasunik piaartumik ilaqalersinnaagutta nuannissagaluaqaaq. Taakkuuppummi siunissami nangitsiumaartussat suleqataasussallu. Oqareerpunga peqatigiiffipput ilaasortakitsunnguusoq. Malittarisassagulli periarfissaqartitsivoq tapersersuisuttaaq ilaasortanngorsinnaanissaanik. Suleqatigiinnermi nukittuunngortitsisarpoq, neriuttali paasinnittunik ilaasortanngortoqartarumaartoq. Aammattaaq pinngitsoorusunngilanga qutsavigissallugu ukiuni kingullerni kukkunersiuisorput piffissaqarfigiuartarsimammatigut naatsorsuutit suliarisarnerinut Samuel Olsen, Samuel qujanarsuaq, neriuppugut pisinnaatillutit saaffigineqartarnerit ingerlakkumaarit suli. Kiisalu oqaatigilara peqatigiiffiup ukiuni 70-ini ingerlasimanerani pisimasut atuaganngorlugit ulluni makkunani suliarineqarmata atuakkiortumik ataqqinaammillu ilaasortatsinnik Hans L. Larsenimik taanna atuagannguaq qilanaarluta utaqqissavarput, tamatsinnut qilanaarnaqaaq. Naggataatigut eqqaanngitsoorusunngilara ukiut 70-it matuma siornatigut erinarsoqatigiinni aallarniiniarluni katersortitsisimasoq palasi Aanta Høegh Sisimiormiorpassuarnik ilisarisimaneqarluartoq qujalluta eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Manna nalliuttorsiornissaq pisariitsuinnaanngilaq, erinarsortartugulli qamannga pisumik qutsavigiumavakka ikioqatigiillutik piareersarneq manna ingerlassimammassuk. Qujanarujussuaq. Naggataatigut tamatta nikuilluta erinarsoqatigiit 70-inik ukioqalerneranni pingasoriarluta hurraarutigisigu unnuk manna nuannaarluarumalluta. Qujanaq. Peqatigiiffik Erinaq inuummersorli. En, to, tre. Qujanaq. Pineqartoq inunngorsimavoq 25. februari 1931-mi maani Sisimiuni. Erinarsoqatigiinnut ilannguteqqaarsimavoq 1945-mi juullimut sungiusartunut ilaalluni, ilaaqqaarluni. Pineqartoq meeraalluni meeqqat erinarsortinneqartarnerini peqataasarsimavoq apersortereermallu organip Jukkum Lennertip kajumissaarsimasorujussuuvaa. Namminerli piumanngikkaluartoq erinageqimmat Jukkup pissarsiariniartuarsimallugu. Aammamigooq ataataa erinarsortartuniinnikuuvoq. Taamaattumillu erinarsorneq nuannarilluarlugu. Pineqartup eqqaavaa sungiusartunut ilaaqqaarami tikilluaqquneqarsimaqaluni. Arnat erinagissorsuit marluk akunnerminnut inississimavaat sungiusipallanniassammanngooq. Oqaluussimallugulu aallaqqaammut nipikitsunnguamik erinarsortaqqullugu ilikkapallaqqunermik aasiillimigooq ilikkapallappoq. Pineqartup oqaatigaa erinarsorneq inuunerup ilassarilluinnaraa. Suleruusaartillunilugooq erinarsoruusaartuaannartarami. Pineqartoq sivikikkaluamik siulersuisunut ilaasarsimavoq aammamigooq taamani meeqqioruttornerup nalaaniikkami. Aammalu eqqaamasaasa ilagaat nalliuttorsuarni Kunuup Amerlullu silataani tussiaqattaartarnitik nuannersut. Maannalu erinarsoqatigiit 70-ilineranut atatillugu ataqqiniarlugu ataqqinaammik ilaasortanngortippaat. Maangalu aggeqqugaluarparput februaarip 25-ani 1931-mi inuusimasoq Ammaaliannguaq Lynge. Aappaattut ataqqinaammik ilaasortanngortoq. Pineqartoq februaarip 21-ani 1923 nunaqarfeerannguami taamani Aasiaat nunaqarfiisa Kujallersaanni Aqisserniami inuusimavoq. Apersortinnerminiilli erinarsortartunut ilaasalersimavoq. Aasianni ilinniartutut aallartikkami aamma ilaasarsimalluni. Pineqartoq uinikkami Sisimiut pigisaanni tassalu Ikerasammi erinarsortoqarneq ajornera pissutigalugu taamaallaat erinarsorfigisarsimanngilaa. Sisimiunullu pigami 1952-imi organip Jukkum Lennertip qinnuigimmani taamanili aamma ilaasalersimalluni. Pineqartup oqaatigaa erinarsorneq nuannarigamiuk pisinnaatilluni sammiuassallugu. Eqqaamasaasa ilagivaat Kunuup silataani, ilaannilu Amerlup silataani, soorunalimi Oqaluffiup silataani, ullaaralaannguaq silatangiaasarsimanitik nuannersut. Peqatigiiffimmi sivikitsumik siulersuisunut ilaasarsimavoq. Pineqartoq ullumimut allaat utoqqaat erinarsortartuinut ilaasarpoq. Innuttaasullu inuttaatalu oqaatigaa pisinnaatilluni ilaasarnissani naatsorsuutigalugu. Ukiut matuma erinarsoqatigiit, ukioq manna erinarsoqatigiit 70-inik ukioqalerneranut atatillugu ataqqiniarlugu ataqqinaammik ilaasortanngortippaat. Maangalu maanga aggeqqugaluarpara 21. februar 1923-mi inuusimasoq Inger Kleist Inngileeraq. Kiisalu pingajuattut ataqqinaammik ilaasortanngortitassarput. Pineqartoq 29. juli 1919-imi inuusimavoq. Sisimiuni 15-inilli ukioqarluni erinarsortartunut ilaasortaalersimalluni. Ullumikkumullu suli erinarsornermut utoqqaat peqatigalugit ilaasuarluni. Ulluni makkunani taallatoqqat suliarineqarnerini katersugaasivimmi nalunngisaminik qanoq erinaqarnerinik tunngavigalugit erinarsorluni ajoqersuussisarpoq suli. Pineqartoq erinarsoqatigiit peqatigiiffianni sivikitsumik siulersuisunut ilaasarsimavoq. Eqqaamaasaasalu ilagivaat poorskip ullaavani arfinerniit Kunuup ilaannilu Amerlup silataani tussiaqattaartarnitik nuannersut unniami inuit aqqusinermi uneraannarlutik tusarnaartarsimasut taamanikkut. Ullumikkut utoqqarsuanngoraluarluni tupinnaannartumik suli puiuivitsuuvoq. Maannalu erinarsoqatigiit 70-iliilluni nalliuttorsioqatinneranut atatillugu ataqqiniarlugu ataqqinaammik ilaasortanngortippaat. Maangalu aggeqqugaluarparput 29.07.1919-imi Sisimiuni inunngorsimasoq Karen Labansen. Maannalu qujassuteqarnissaq aallartissaaq. Siullermik erinarsoqatigiit 70-iinnaaneranut atatillugu qujassutit tunniunneqartussat. Siullermik maanga aggeqqugaluarparput Anna Aronsen. Erinarsortartunut ilaaleqqaarsimavoq 1957-imi poorskimut sungiusartunut, poorskimi sungiusartunut, ulloq mannalu suli ilaasarluni. Ukiuni kingullerni siulersuisunut ilaasarsimavoq, ilaatigullu siulittaasutut aamma inissisimasarsimalluni. Taamaattumik pissusissamisoortuuvoq ullumikkut erinarsoqatigiit ukiuni 70-iliineranut atatillugu qujassummik tunissuteqarfigissallugu. Anna qujanarsuaq peqatigiiffiup Erinap ingerlanneqarneranut suleqataalluarsimanernut. Unalu tunniupparput. Maannalu maanga aamma sassaqqagaluartoq qujassuteqarfiginiagarput, maanga qanilliinnarsinnaavoq. Tassalu erinarsornermut sungiusaasorput Peter Enoksen. Peter Enoksen erinarsoqatigiinnut ilannguteqqaarsimavoq 1963-imi. Allattaavinni 1963-imi allanneqarsimasoq nuannaralugu ilanngutilaarpara imaattoq: 4. marts feesteqarpugut, 8. marts poorskimut sungiusalerpugut, 13. marts Peter Enoksen ilaasortanngorpoq. Allattaavinni allassimasoq taamaalillugu issuaaffigilaarpara. Ukiuni ingerlavigisamini ilaasortaajuarsimavoq, Noqartip aallartinnerata tungaanut sungiusaasutut ingerlagami, aallarteqqaarnerani Noqartip sungiusaasutut ingerlagami. Organist Christian Johansen soraarninngormat taarserlugu sungiusaasunngorpoq ulluimut attataminik. Juullisiutini ilisarisimaneqarluartoq taalliaa tassaavoq Juullissaq eriningaarput. Maannakkut Noqartikkut CD-liaanniittoq. Peter Enoksen allanittaaq tussiusiaqaraluarpoq arlalinnik suli saqqumminngitsunik, qilanaarnaqaarlu qaqugu saqqummernissaat. Siulersuisunut ilaasarsimavoq ilaatigut siulittaasuusarluni. Maannalu erinarsoqatigiit 70-iliineranut atatillugu qujassummik tunissuteqarfiginiarparput. Peter, qujanarujussuaq, neriuppugut pisinnaatillutit suli ingerlajumaartutit, namminermi imminut sungiusaraluarlutit takutippat nunaqqatinnut Kalaallillu Nunaannut tamanut pisinnaanerit takutikkakku. Qujanarujussuaq Peter, pilluangaarillu. Ullumikkut nalliuttorsiornissinni kommunalbestyrelsi sinnerlugu meeqqanut kultureqarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasorlu peqataasinnaannginnatta ajuusaarutigaara. Tassami ullumi makkunani kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamakkerlutik Kangerlussuup Sisimiut Kommuniannut atalerneranut tunngatillugu nalliuttorsiornermi peqataammata. Kommunitta annertusinera ilimagaara aamma ilaatigut soorlu ilissinnut iluaqutaajumaartoq. Ukiorpassuit ingerlaneranni Erinaq Sisimiormiunut allaallumi nunani allamiunut Sisimiut sinnerlugit kiinerluartarpoq. Tamannalu kommunalbestyrelsimit nuannaarutigaarput. Minnerunngitsumik qujassutigissavarput ilaanni piffissamik annikikkaluartumik periarfissinneqaraluarlusi ikiuukkusuttarnerni. Taamaaliornissigut takutittarparsi peqatigiiffissinnut tunniussisimalluinnarnersi. Taamaaliornissigut kommunalbestyrelsip aaqqissugai nuannernerulersittarpasi. Neriuppugut nalliuttorsiornissinni tunissuterput ingerlanissinnut iluaqutaajumaartoq. Tassami tunissutsigaarput inersuup massuma atorneqarneranut akiliutissaq 10.000 kroninik naleqartoq. Piffissami uani kommunalbestyrelsi Kangerlussuarmi nalliuttorsiornermi peqataanermini nereqatigiittut ilaavoq. Uagulli unnussiornerput ilissitulli erinarsorfiutigissagunanngilaq. Taamaattumik neriuppugut appikkaangassi nipituumik erinarsortassasusi. Allaat uagut Kangerlussuarmi tusaasinnaallusi. Qularnanngilarli aaqqissuinerni assigiinngitsuni peqataasarnersigut arlaanni erinarsorfigiumaaritsigut nuannissaqaaq. Nalliuttorsiorluarnissassinnik kissaapassi. Taama pilluaqquseqartuuvoq Hermann Berthelsen, borgmester. Tassalu erinarsoqatigiit Erinakkut ukiunik 70-inngortorsiorlutik nalliuttorsiornerannit arfininngormat unnukkut timersortarfimmi ingerlanneqartumi taamaalilluta takusassiivugut. Suliarinnittuuvoq Frederik Josefsen. Taavalu oqaatigisinnaavarput sapaatip akunnerata naanerani Kangerlussuarmi aamma immiussiartorsimavugut, tassa Sisimiut Kommuniata Kangerlussuaq sapaatip akunnerata naanerani pisortatigoortumik tiguaa, taannalu aqagu unnukkut aallakaatitalerutta takusaqarfigiumaarparput.